Jisu aphan ke kroyara ratum jasemet pangri pangdona hut kaching thang jasemet suarlo pindeng mate gaun kenangji pulote katebok nai setame dimapura long anke dambek nangko bangso kisung pen ke jogje aphan pura Diphu rong ki mianim supi me albanis milik pia hin pen matha ponsi pini Diphu rong supi long dress and delight boutique akulat ingpu ponlo bangso akulat kangpu ponahut Karbi Anglong Presbyterian Church Synod Senior Executive Secretary Reverend Premingson Milik Aridengpen Arnam Ardomsi ingpu ponlo Labangso dress and delight boutique akulat along nangli kenang sot ahormu kelong ponji lake wedding gowns veils flower girl gowns frock pendanglo ason kenang sot ason long ponji Me albanis milik pi bangso asai ke klem ponja phanpura New Delhi rong sopia long an aseke nonamat en pon bomlang setame Karbi Anglong ara phan setame kenang sotpu ke matha pen seke tangte akko pen setame Diphu long bangso akulat nang ingpulo pusi ningje pon Nilimen me albanis milik pi so abuti kan ngerong tiklo tay tumhan family tumhan tan ne pro manchuru parpilo lapen so boutique lagi ladak nang litum bridal gown long ni lapen design ki dotang sample ta dolo lapen nang litum jong silang design kan ta nai ni on ni hotel so facility sa do lapen ready made ta litum gown deal kon lapen ada bridal gown jo ta kali mane traditional me lapen long ni arling ada masar lahai tayar ka long ni kasi nang litum wala nang thang design chpai sa ta jo nang laso apu tha pidi nang ne ke chali don na puson do oh ini ki ni Delhi se do hadak non training and bomlang an hadak ta nali boutique dolo hadak in puno se ta dak bang la sona lilang mani la son bridal boutique dang ya la asmani hadak ke do tum han mani non ke bang bagadim de mapur nagalan ba hadak kuimal hai se dam bom mati di asini thang ta dak ta do nang po ni bang ka matha ponsi la ka pon lo asola seta me mo aplang chingtho bom pos pos ni chithelo News Report Karbi Anglong Live